identificó un grupo de tronadas fuertes extendiéndose a través de la isla desde Salinas y Santa Isabel, moviéndose hacia el norte hasta la zona metropolitana de San Juan, moviéndose hacia el noreste a 20 millas por hora. Estas tormentas eléctricas son capaces de producir vientos en ráfagas de 50 a 55 millas por hora. This is a special weather statement. Strong thunderstorm will impact municipalities across Puerto Rico, eastern half through 2:15 p.m. At 1:07 p.m. The radar was tracking a cluster of strong thunderstorms extending across the island from Salinas and Santa Isabel, the south-northward through the San Juan metropolitan area, moving northeast at 20 miles per hour. Expect wind gusts of 50 to 55 miles per hour. El pronóstico marítimo.